Amasapen in, muntina um Kuki Zo chate ho jouse i umnau cheh a hatchungnung pen Pathen in eiumpi uvin tin, tuni nikho hi Kangchup area gamsunga Kuki Zo kho umjat ho le Meitei gal sunga kho le veng ana kihallha ho le tuni chan chana thisan phal ngama pang volunteer ho go hilouva, along ana todoh leuva, lhang sunga dinga pan ana la ho jong ina sei diu ahin, Kangchup area chungchang thu ahung kisei ding ahi jeh in, seikhel anom kha ahile ina kihetthem to ding uvin jong temna ikinei uvin ahi. Kahetkhel loule, Kangchup area sunga Kuki Zo kho umjat mongmong hi kho 19 ahin, K Phaijol, K Moljol, K Makhom, Kangchup Chiru, Kangchup Patjang, Kangchup Chingkhong, Kangchup Tuikun, Kangchup Keljang, Singda Kuki, Nakhojang, Kharam Vaiphei, Bethel, Kangchup Songlung, Kangchup Ponlen, Kangchup Olmun, Kangchup Kotjim, Kangchup Patbung le Jetlhangjol ahi. Hiche kho 19 lah ahin, K Phaijol, Singda, Patjang, Bethel, Nakhojang, K Moljol, Songlung vang hi atamjo kho apumpi a ana kihallha tabang ahin, hiho lah chun Kangchup Tuikun vang hi in ni le thum ham bou akihalin, Kangchup Chingkhong hi in gup in sagi ho ana kihalin, haosate in chan gei jong ana kihalin ahi. Hiche kho le veng hung kihal patna hi achesa May nisim 3, kum 2023 a patna hi Kangchup Patjang a hung kipan a, hitia chu aban bana ahin hal ahitauvin. Adeh a gahet thei khat chu Kangchup hi Meitei tamtah toh kicheng khom ahin, chule kho akilhomna kah ahin, kikah tah a kichen jeh in khat le khat akikidal vah thei pon, ikho ikho akinga bit le, hitia chu kho ho hi tampi hi ana kilhaso kha ahi. Tuchung Meitei gal sunga hin Kangchup area sunga mi gup in ahinkho ana chanin ahi. Chule Kangchup huhbitna dinga mundanga kona pasal hangsan, nampi a dinga kipedoh, nampi a dinga nampi sepai hangsan phabep in jong ahinkho ana chanin ahi. Hitabanga namsung le lhangsung ngailutna jal a ahinkho ana tohdoh ho jouse jana sangpen pumin ihin lhauvin ahi. Kangchup sunga Kuki Zo martyr ana chang ho chu Jangmilun Khongsai, Singda Kuki, ama hi phaiya na atohna muna May date 3 ni a chu melmate in, Meitei te in ngailutna beiya ana thau ahi. Abanin nungah Neichoihoi Hangsing, ama hi Kangchup Chingkhong ho ahin, nampi a dinga kipedoh a volunteer ho neh le chah sema pang ahin, jan hi khatvei ni vel a chun aman jong eina dalha kit tauvin ahi. Aban kit in Nu Mina Hangsing chule Baby Tonsing Kangchup Chingkhong tahsa dammona jeh in RIMS Hospital a kijen dinga achenauva Meitei te in ambulance puma amani hi ngailutna beiya ana hallih thau ahi. Aban kit in pasal hangsan cheh Pa Satneo Tuboi le Golhang Ngaminlun Rolex amani hi Kangchup Ponlen vangkho a cheng ahilhonin, amani jong tahsa dammona jeh in Kangpokpi lang ahin jot lhonna a lampi a ambush a, hitia chu Meitei te in melmaten ngailutna beihela ana kaplih u ahi. Tuni a nathisan lonnau le nampi le lhangsunga dinga nakipehdoh nau hi loubang chultasa Kangchup lhang sung hi athahbeh in nouna in pang intin, Kangchup gam hi Kukiland hung soh tei hen ti hi tuni nikho a Kuki Zo chate ho jouse in kahin vailhah nom nau ahin, chujongle tuni chan chana volunteer ho ahin, lamkai ho ahin, pan hinla ho jouse chunga Kangchup mipi thalheng in kipa thu seijou lou ahin kiphongin ahi. Kakipah e.